Mayama si Myren Maton se sing pasan sam thok pe ko ma di pasan sam je king bne ko adagi pasana hummari mangarak sam thok rabne aduga sina sansa ayai ba ko asiga ngasidi hau Myren Maton ga o se masak disi leire si garlic leire onion leire ginger leire duga si phadigom ko si mayam asiga o se ko mayam thau sarabra yengase mayam musik thau sare ko thau sarabana musik pya sabchin se ko ai ki thau se ko mayam Oki mahau ni ko ngobu ni ko oki mahau do lo tho daga adina ngobu ni kita yang hati kese Lupa sakang yaw daw bani na masala si kada amla se ko garam masala hapsin le duka matcha Sumaina thau se sa ba hen man ba kan la ko hekta ka bana hale ba pya sanam se kitang khara sa han khi ke yam chika ngang ni do ba kan ko sansa siko sansa kan basi hana kitang khara ngobi ki se na jute namba mana roi ko ade khara ngobi ki se khara sansa do hana khara khajana tang na ngobi ki se ko me mayam si oire ko kirang khara ka khe do huji Myren Maton hapsin se sindi se sida ni si se ko ngak tang ising di hore ngak lai ra hap se ko mayam si oire ko huji ising hap chin le se ising khara hap to di nang sing set ko sine asida machu khara phajana ngai mirchi powder hapse ko mirchi powder khara hapchin se mirchi powder hapchin ko husik aduga umurok se mapum mama hapchin se ko khara aduga taste kitamak thum se ko mayam
Yam hawbane sakanga mayran maton thong basiko si mun bangai mina siko maya masi oire ko si mayren maton ga san sa kang bathong mani ko maya sini ngase ki dinner gi damak ta ready ware mayam su hawna cha se